Halo, kali ini saya akan memberikan tutorial cara meloloh anakan burung cucak keling. Ini menggunakan suntikan cukup mudah. Lalu kita tekan dikit demi sedikit. Ini saya menggunakan fur bekas untuk meloloh burung lovebird, yaitu bubur sun yang telah dicampur dengan konsentrat ayam BR91 yang udah saya haluskan. Ada sisa, lalu saya berikan untuk meloloh anakan burung cucak keling. Ini burungnya sangat lahap. Pemberian makan sekitar 3-4 jam. Yang video sebelumnya saya menggunakan full extra food jangkrik untuk meloloh. Kali ini saya menggunakan fur yang saya masukkan ke dalam suntikan agar mudah dan cepat. Ini bisa dilakukan ke semua burung anakan yang sedang meloloh. Ini anakan burung cicak keling yang udah bisa nangkring. Semua ada 3. Ini udah habis paruh.